Ilôn nyang nam pikiran lôn sagai nan teupeu, pikiran droe-droe. Di saat ka meunoe, meunoe keujadian, meunyoe sempat meuteumé, ikeue mata geutanyoe teujadi keurusakan nyang neupeugah lé Allah. Soe Imam Mahdi? Imam Mahdi aneuk keuturonan lôn, Nabi peugah. Neusambong lom dalam hadis lé Rasulullah, "La tadhhabud dunya wa la tanqadi hatta yamlika rajul." Hana anco donya nyoe. Donya hana anco, artinya hana kiamat. Meunyoe donya nyoe gohlom geupimpin lé sidroe ureuëng agam, ureuëng agam nyan adalah aneuk keuturonan lôn, gobnyan darah lôn, nama gobnyan wa ismuhu ismi. Nama Imam Mahdi adalah sama lagée nama lôn. Nabi soe nan Muhammad bin Abdullah. Imam Mahdi nan droe soe Muhammad bin Abdullah di. Gobnyan nan keu Muhammad, ayah gobnyan nama Abdullah. Di mana Imam Mahdi itu? Rahasia Allah. Geucok keusimpulan lé ulama, "La yaqumu sa'ah hatta yuftaha Baitul Maqdis." Hana jadeh teujadi kiamat meunyoe Baitul Maqdis gohlom beubaih. Ladôm ureuëng geupeugah, meunyoe lagée nyan keujadian Nabi, göt talu Palestina ilée, ma kiamat laju. Untuk nak bék kiamat, ureuëng hana sadar ka geumeudoa beutalu ureuëng Islam. Pat ka keujadian nyoe. Beuiduek bak geutanyoe. Kiban tabayang mak, lôn uroe nyoe, keu Palestina nyoe tapeugét peujuangan beumeunang. Tetapi ingat, kalau ini sudah terjadi, berarti kiamat di depan mata. Meunyoe kiamat ka trok, nyoe tanyoe nyoe ikhtiar dah. Nyoe mandum dah. Meunyoe kiamat ka trok, mata uroe ka iteubiet rot barat. Mata uroe teubiet rot barat nyan ka keuneulheueh. Na lom keujadian lheueh iteubiet mata uroe rot barat. Nabi ka lheueh neupeugah dalam hadis, di saat keujadian geuneuk li Al-Quran lé Allah. Al-Quran nyang na i rumoh tanyoe, nyan Quran nyan bak saboh watée teungoh gadôh tulisan lagée isampoh lé angén, keureutah soe tinggai. Geusampoh lé Allah tulisan bak keureutah, geusampoh Quran nyang na dalam até manusia nyang pernah terhafal. Nyan pajan lheueh mata uroe teubiet rot barat. Nyan lheueh mata uroe teubiet rot barat meutindeh-tindeh ju bala. Pajan teurakhir kiamat nyoe jadeh rot, geuyue sangkaikala lé malaikat Izrail pajan? Malaikat Izrail pajan? Runtuh Ka'bah. Bak akhé donya teungoh na awak jak po Ka'bah. Ka lheueh sidroe. Oh watée Raja Habsyah, oh watée jameun teuntra gajah, watée keuneuk lahé Rasulullah, ka lheueh trok pasukan gajah. Awak jak po Ka'bah bak watée nyan geutot lé Allah ngon apui nuraka, hana geuculok lam nuraka. I donya geutot lé Allah. Pakon tateupeue? Quran tukang peugah, "Wa arsala 'alaihim tairan ababil tarmihim bihijaratin min sijil." Geuyue cok aneuk batée dalam neuraka sijil lé Allah bak tinggi ababil, geuyue peuteubiet u luwa, geuyue mé u donya, geuyue teuet di ateueh ulée teuntra Abrahah maté sigoe ngon gajah. Awak Abrahah geuazeueb lé Allah ngon apui nuraka gohlom trok kiamat. Jeuet teungku watée, karena nyan mungkin. Peugah lé Rasulullah, di saat dukhan, bumoe masa puuem, asap panas, nyan ureuëng mukmin teungku ka meuninggai. Ureuëng nyang meuiman-meuiman watée nyan Nabi peugah meuninggai mandum. Singoh beungoh mata uroe iteubiet rot barat, malam nyoe Allah Taala neukirém angén nyang neuboh nan deungon rihun bardah. Rihun bardah, angén nyang sangat dingin, angén salju. Allah sudah menurunkan dulu ini angén bak masa Nabi Musa alaihissalam. Watée Fir'aun jipoh aneuk ureuëng Islam, aneuk ureuëng beriman, umat Nabi Musa, seudeh that ureuëng Islam, seudeh that umat Nabi Musa watée nyan, mengadulah bak Nabi Musa. Akhirnya Allah memberi jawaban. Geutreun Jibril geujak peugah bak Nabi Musa, "Musa, peugah bak umat gata, rumoh awak nyoe eunteuk malam bék teuha, dan peugah Musa siat bak awak nyoe bandum, bék teuha jendela, bék na ruhueng bintéh nyang teubuka. Yue tho bandum." Geutanyong lé Nabi Musa, "Pakon?" Karena eunteuk malam Allah akan neupeutreun rihun bardah. Di saat malam ka sunyi, angén geuintat lé malaikat, geujak intat lé malaikat Mikail, geupeutamong angén nyoe mandum dalam gampông, angén nyan akan ilôp dalam rumoh ureuëng. Bék sampai angén ilôp lam rumoh umat gata. Oke. Malam nyan Nabi Musa geupeugah pengumuman, singoh eunteuk malam hanjeuet na nyang teubiet malam. Lagèe lockdown tanyoe baroesa kan. Manusia pertama nyang peugah lockdown lam donya, kon até corona ngon. Ha, Nabi Musa pun peugah lockdown. Dudoe geupeugah lockdown bak masa Saidina Umar. Watèe itreun peunyakét taeun, watèe itreun peunyakét taeun di nanggroe Syam. Ha, nyang bak watèe nyan para sahabat ramé nyang syahid. Karena keunong taeun, keunong peunyakét, peunyakét taeun meunyoe bahasa tanyoe, brok asoe, lagèe keujadian jameun ureueng meukurèe-kurèe. Peunyakét iblih nyan, meuiblih. Cukup jai syahid para sahabat watèe nyan. Nabi hana lé ka wafeuet. Ka, Nabi neupeugah bak para sahabat, "Wahai para sahabat lôn, di saat mata uroe ka ineuk teubiet rot barat, nyan berarti pintoe tobat ka geutôp. Nyan meusidroe hana geuteurimong lé Allah." "Man ya wahai Rasulullah, kiban keujadian nyang beriman?" Neujaweueb lé Nabi, "Ureueng beriman meuninggai mandum." Maté seucara seurentak. Inan hat neupeumeuninggai lé Allah, singoh beungoh, sabab mata uroe ka iteubiet laén arah, malam nyoe meuninggai ureueng meuiman seuluruh dunia. Soe-soe nyang na meuiman mandum meuninggai. Itamong angén nyan lam rumoh. Hana geuthèe ureueng meuninggai lam teungeut. Itamong angén rihun bardah geupeugah angén dingin, itamong rot idông, kreueh utak, óh lheueh nyan itamong rot babah tanyoe dalam teungeut, kreueh jantông. Angén nyan lagèe seumacam salju. Singoh beungoh seurentak ureueng meuiman meuninggai. Meunyoe na iman seumeuskal zarrah, teutap meuninggai bak malam nyan. Nyang tinggai singoh beungoh soe? Kafé ngon munafék. Neupeugah lé Rasulullah, sigohlom mata uroe nyoe iteubiet rot barat, neupeugah dalam kitab, dalam hadis, riwayat hadis nyan, neuriwayat teumasok dalam kitab nyang na ikeue lôn dan kitab-kitab laén, neupeugah lé Rasulullah, sigohlom mata uroe iteubiet rot barat, mata uroe jih hana item teubiet sebagaimana biasa. Ia lakèe idin bak Allah. Watèe ikalon ureueng meuiman ka abéh meuninggai lé mata uroe, itanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, lôn kuteubiet lom peue bèk?" "Hai ka teubiet jih ka lagèe biasa," neupeugah lé Allah. Meunyoe bahasa tanyoe, bahasa terjemahan. Itu ka teubiet jih lagèe biasa. "Meunoe ya Allah, lôn lakèe idin bak Droeneuh." "Idin peue ka lakèe?" "Lôn ya Allah, lôn duek inoe lôn sujud keu Droeneuh mantong jeuet. Bah lôn tawaf bak aras nyoe." Aras Allah Taala, makhluk Allah, saboh ciptaan Allah Taala nyang geumudan deungon aras, mata uroe ipeugah ilakèe ibadah inan deuh. Nyan mata uroe iteubiet beungoh, ilôn watèe malam nyoe ka malam bak geutanyoe. Nyoe ibadat jih. Karena mandum makhluk diibadat kepada Allah, termasuk jih iteubiet lagèe thot keu masalah ureueng geusyukuri nikmat ngon hana, jih mandum itanda. Dudoe iteupeue lé mata uroe, hana lé ureueng nyang beriman. Keupeue lom ya Allah lôn kuteubiet? Meunyoe kuteubiet baroe ya Allah, na meuridat göt bacut. Nyan ipeugah lé mata uroe. Meunyoe baroe lôn teubiet ya Allah, listrik hana udeb lé, sapeue dan lé. Ureueng berlaku lagèe berlaku bak masa Nabi Adam. Nyoe uroe nyoe bukan, ata nyang hana tom na ka pih na mandum. Nyoe api ka canggih-canggih, dumpeue ka na, dumpeue ka bèrèh. Berarti ka keuneuk habéh lah, ka keuneuk selesai. Allah Taala ka keuneuk jok bandum jatah nyan meunyoe ka habéh, berarti geutôp lé Allah Taala. Geubri wafat lé dia. Karena dunia kembali kepada masa awal mulanya. Ipeugah lé mata uroe, meunyoe kuteubiet baroe ya Allah, mantong na ureueng seumayang. Ureueng preh leuhô. Ureueng geupreh pajan leuhô, bak geungieng mata uroe ka timang, ka ibarat, ka imén u barat, ka imén u barat itu. Ka leuhô, beudôh jak seumayang. Meunyoe kuteubiet uroe nyoe, ya Allah, keupeue? Kan hana lé ureueng seumah droe, tinggai awaknyan tok. Bak meunan ni keudeh, ya Allah, hidup lam kubur. Geupeugah lé Allah Taala, ka teubiet. Peurintah lôn ka teubiet. Ipeugah lé mata uroe lagèe idin lom, ya Allah, neupeuizin lôn. Dubna treb nego ya, meunyoe dalam masa hari-hari 3 uroe 3 malam. Donya geulap. 3 uroe 3 malam hana deuh mata uroe. Nyang tinggai lam donya munafék ngon kafé. Sabab bak ujong donya nyang tinggai kafé ngon munafék. Nyan ka lheueh treun Nabi Isa, ka lheueh wafeuet Nabi Isa, dudoe ureueng kafé lom. Kafé barata sagoe ureueng hana tinggai teupeue lé keujahatan membabi buta. Hana lé huköm dalam donya nyoe watèe nyan. Man bagaimana cara? Dudoe geupeugah lé Allah. Kon meunan bu. Meunyoe memang ikah kapeugah hana ka neuteubiet, nyoe kupeugah bak kah. Kubi hak keudroe keuhai mata uroe. Irji' kah teutap payah riwang. Droe payah riwang lam donya. Irji' bima min jihati syi'ta. Silahkan kamu keluar, nyoe peurintah lôn keubah lé Allah, kah teutap payah teubiet. Cuman hana kuyue teubiet rot timu nyoe. Ka teubiet ho rot galak kah. Irji' ma syi'ta. Nyan watée geukheun irji' ma syi'ta, ilingka-lingka mata uroe, iwet keunoe kon, ijak keudeh u timu kon, ijak u barat kon, droe hana ipeudeuh-peudeuh keunoe. Ijak u barôh kon, ijak keudeh u tunong kon, dudoe icok keusimpulan keudroe. Putra icok keusimpulan watée geuyue lé Allah Taala, geuyue teubiet ho rot nyang galak jih, ibalek lah arah lé mata uroe. Hai dalam keuheundak Allah Taala cit. Karena geupeugah, wah, bukon tulu'il syamsi min maghribiha, keluar matahari daripada pihak maghrib. Ibeudôh mata uroe ban beungoh iteubiet dari rot déh. Nyan teukeupak ureuëng. Beudôh ureuëng ka geuteupeue ka kiamat, jak beuet Quran. Ban geumat Quran, meusikrek alif lam hana tinggai di lam Quran. Watée keuneuk baca, kaum munafék nyang barokon peugah droe Islam tapi akai hana meu-Islam, peugah droe Islam buet hana meu-Islam, peugah droe umat Nabi Muhammad tapi buet meu-Islam gila. Nyan uroe nyan deuh lum. Iteubiet rata-rata sagoe, seuuem ureuëng na nyang hangeup, na nyang maté. Meuilah nyan teuntang ku. Lheueh nyan pakriban keujadian, lheueh nyan barô geutiup sigohlom nyan, iteubiet apui rata sagoe, tutong rata lumbie, barô beureutoh Ka'bah, lheueh nyan barô geutiup sangkakala. Nyan ka jadi kiamat. Kalau seandainya kiamat terjadi, ka jadi kiamat, bèk ilée tapeugah jadi kiamat. Maté teman-teman. Apa yang telah kita persiapkan untuk masuk dalam alam barzakh? Ada bayang deh. Sembahyang tanyoe mantong takeubah, mantong tinggai seumayang, mantong peugah, mantong kaza. Meunyoe ka trok uroe kiamat hana peugah lé. Meunyoe lam donya na kheun mata kheun mantong jeuet tapeugah persiapan lah. Meunyoe ka trok uroe kiamat nyang deuh tiga mata geutanyoe meununggu syurga neraka. Kalau seandainya kiamat telah nyata, persiapan kita apa? Nyan ilôn susah putih. Bèk neupiké mandum tanyoe kafé. Na salah tanyoe mandum deungon Allah. Leubeh-leubeh tadeungoe hadis Jibril nyang neupeugah bak Rasulullah, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda bi qadaillah." Neuraka wailun nyang cukup luwah geupeugah lé Allah, teumpat geukeubah ureuëng beriman, manusia nyang beriman. Tanyoe nyoe mantong tameuiman ngon Allah. Tanyoe mantong tameuiman ngon Rasulullah. Tameuiman geutanyoe deungon Al-Quran, leubeh tapeugah droe tameuiman. Tapi nyang menjadi kesalahan, wa lam yuqda bi qadaillah. Tanyoe hana tatem peubuet peurintah Allah. Peugah meuiman, meuiman keu Allah, peurintah Allah hana tapeubuet. Tameuiman ngon Nabi, nyang Nabi benci mantong tapeubuet. Tapeugah tameuiman ngon Quran, Quran nyan hana tatem amai. Tapeugah tapatéh uroe kiamat, ngon desya tanyoe mantong takeurjakan, mantong galak keu desya. Desya han geubi peubuet karena meudaleh ngon neuraka. Peugah patéh kiamat, desya mantong tapeubuet. Pat iduek patéh kiamat meunyoe mantong na desya sajan teuh, han tatem tobat. Meunyoe desya mandum na, tanyoe tapeugah tapatéh kiamat, uroe kiamat na syurga. Sedangkan ibadat dalam geutanyoe kerjakan secara sempurna. Tapeugah droe ureuëng beriman, tapeugah droe tameuiman ngon Quran. Ngon ureuëng sampai rumoh gohlom tapeugah haba, bungéh ka seunang kau likot, entah uroe nyoe tanyoe gohlom tapeugah haba. Tapeugah droe ureuëng meuiman taikot Quran. Harta riba, pat nyang na harta riba na bak geutanyoe. Harta syubhat na bak geutanyoe. Iman peue lé bak geutanyoe?